Matiox, matiox, matiox chawe tijonel Byron chuqa' ruma ri asamaj y ronojel tijonela' achike k'o chupan ri jun tijob'ul re k'aslem. Wakami achike xqak'axaj, xik'axaj ri b'ix achike xib'an ri ak'ola'. Ah, achike xub'ij. Ah, tisiloj, tisiloj, achike ni tisiloj wakami. Bueno, k'o chi niqab'an apo achike xkib'ij re tisiloj qaq'a'. Ah, qab'ana' roj konojel k'a, wakami xqak'axaj xqetamaj ri jun b'ix pa ruwi' ri ri jun b'ix xkib'an apo ri tijoxela' richin ri tijob'ul k'aslem. Tisiloj qaq'a'. Ah, yalan. Tisiloj qaq'a' jub'e chik. Tisiloj qaq'a'. Tisiloj qawaqen. Ah, tisiloj qajolom. Tisiloj qatele. Ah. Bueno, janila jeb'el wakami xqetamaj jun b'ix janila jeb'el tijonel Byron. Matiox, matiox, chuqa' ri tijoxela' xik'än pe jun b'ix ri' re'. Wakami nqak'axaj chik jun pach'um tzij chin k'a jun tijoxel chin ri tijob'äl Caserío Los Pajoques. Jak'a ri' nqaspaj ruk'u'x qaq'a' chrij. Man kab'e kikotem ma kinaya' kan yon. Ja rat k'a at wachb'il, ja rat k'a rat rajaw nk'aslem, k'atzinel katinspaj chi ke ri wach'alal, malij taq li's, tijonela', tijoxela', saqer. B'i' yin Jocelyn Andrea Turuy Seken, yinb'ij apo jun pach'un tzij b'i' ri chij, nujumum ri chij chaq'a' ruma ri jäb', nraqaro' mekala' mekere' ruma ruchq'a' ri kaqiq' kache xanqik mal ri' chwa'q la kosnäq tisaqer ruma k'a yek'o ruwi' nslon kache xan chajok' ri kaqiq' takoch'o' wach'alal takoch'o' man katzaq man katzaq matiox. Matiox k'a chere ri tijoxel chin ri tijob'äl Caserío Los Pajoques. Wakami niqatz'et apo jun chik xajoj, k'o chi ninpayoj apo ri tijob'ul Escuela, Escuela Urbana Jornada Vespertina richin Carlos Augusto Trujillo Álvarez, richin ri tinamit Chuatutuy, Chuarrancho. Tib'ana utzil kixampe, kixampe chin ke ri' niqatz'et apo ri ri xajoj. Niqatz'et apo ri q'ojom chin ke ri' niqaya' apo tib'ana utzil tijonel. Niqaya' apo jun ruk'u'x taq'a' chike ri ak'ola', wakami xtik'än pe ri jun xajoj re' janila jeb'ël niqatz'et apo. Tiqab'ana' jun qak'u'x qaq'a' chirij ri ak'ola'. Rije' wakami xkiya' pe chiqawäch röj, k'o chi xqatz'et apu ri jalajoj qate't qatata', ri qati't qamama', rije' nikimaltyoxij, nikik'awomaj ri ronojel achike nkisipaj pe chqe röj ri Ajaw, k'o chi ri qatiko'n, pa ruwi' ri qatiko'n niqamaltyoxij apu, k'o chi ri pa ruwi' ri qatzyaq, ruma ri qak'aslem, y jari' niqamaltyoxij apu, y jari' xqatz'et apu, janila matyox chire ri tijob'ul Escuela Urbana Rural Mixta, tijob'ul Kinakuyu', jari' tijob'al Escuela Urbana Carlos Augusto Trujillo Álvarez, richin ri tinamït Xwatutun. Wakami k'a nqak'axaj jun jelon tzij nk'utun k'a ri tijoxela' chi ri tijob'ul k'aslem Santiago Sacatepéquez. Nqaspaj ruk'u'x qaq'a' chkij. Rija' xuya' ya' pa qura', ape' xuya' ya' rija' pa kaka' qura'. Chanin, chanin. Rija' xuya' ya' pa qura', ape' xuya' ya' rija' pa kaka' qura'. Ri Lo'x Tepepul xuk'ul jun xil kela' pa Paxil. Xil, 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 nib'ixan ri xil. Chanin. Ri Lo'x Tepepul xuk'ul jun xil kela' pa Paxil. Xil, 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 nib'ixan ri xil. Chanin, chanin. Ri Lo'x Tepepul xuk'ul jun xil kela' pa Paxil. Xil, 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 nib'ixan ri xil. La nuk'u'x ik'oy ri k'oy, xa xe nik'aj ik'oy ruk'u'x ri k'oy, to xa xe ri' tuk'uxuj. Chanin. La nuk'u'x ik'oy ri k'oy, to xa la nuk'u'x ik'oy ri k'oy, xa xe nik'aj ik'oy ruk'u'x ri k'oy, to xa xe ri' tuk'uxuj. Chanin, chanin. La nuk'u'x ik'oy ri k'oy, xa xe nik'aj ik'oy ruk'u'x ri k'oy, to xa xe ri' tuk'uxuj. Matyox, ke ri k'a. Nqamatyoxij k'a che ri tijoxel xb'an k'a ri jun jelon tzij chiqawäch. Wakami nink'utuj apu chire ri tijoxela' ri tijob'ul richin Inés Ulew Kotz'i'j, Tierra de las Flores, richin ri tinamït re', pa ruk'u'x ri tinamït e k'o ri jun tijob'ul re', xkik'än pe jun b'ix tib'ana' utzil tijoxela', kixan pe. Mankatsun chika, mankatsun kulev, tatsure wachulev, tatsure kayeva. Ah, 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 Rawinaqi nikatsin qatijo'el. Rawinaqi nikatsin riqasamaj. Kishampe wachalal, kishampe ixoqi, kishampe tatas, kishampe panupish. Mankatsun chikaj, mankatsun kulev, tatsuri wachulev, tatsuri k'ayeva. Rawinaqi nik'atzin riqach'ab'ej. Rawinaqi nik'atzin qap'anikil. Kishampe wachalal, kishampe ixoqi, kishampe tatas, kishampe panupish. Mankatsun chikaj, mankatsun kulev, tatsuri wachulev, tatsuri k'ayeva. Kishampe wachalal, kishampe ixoqi, kishampe tatas, kishampe panupish. Janila Mateo Chireri tijoxela, richin ri tijo'ul hinedulej jotz'ij, ri roj oj kakchikel winaqi, ja? Ah, roj oj kakchikel winaqi, rirish tibij pe, roj oj kakchikel winaqi. Rikin ri ronojel iwichq'a, porque ya xik'ux ya jun iway, ja, entonces wakami ya k'o chik qachq'a. Jub'ey chik, roj oj kakchikel winaqi, rojo kakchikel winaqi, jub'ey chik? Jub'ey chik? Ah, Janila Mateo. Comparte. Wakomin qak'axaj jun pach'un tzij, mompe k'a ri tijoxela' chi ri tijob'äl Cruz Ayapán. Qak'atuj chare q'ax k'apekere' y qaspaj ruk'u'x qaq'a' chirij. Saker chibe ixkonojel, numbiyin Adelina, royin umpatanek pahun tijob'al Cruz Ayapán, numbija pujun patz'un tzij, rub'i riruwach'ulew, jeb'el riruwach'ulew, yejub'ul ritaq kotz'ij, nyerik'a richikopi, nyewu'i ri utiwa, rinjote rinxule ri achi, rinjote rinxule ri ixoq, samuj ri achin, samuj ri ixoq, k'o k'aslemaj chuwuch riruwach'ulew, k'o k'aslemaj toq natz'et riruwach'ulew, k'ast'uj ri ak'u'x t'ok natz'et ri kichelaj. Axo awik'in toq natoq tichaqi'j riruwach'ulew, xaroma k'arix qachajij ri qate' riruwach'ulew, tiox chiwe. Qamatioxij k'a chiri tijoxel chiri tijob'äl Cruz Ayapán. Jari ak'ola ta k'a ni kijotayin ta ri qach'ab'el ri qab'anob'al. Achike xkiya' kan ri qatit qamama' chuqa' chupan ri jun ri ruwach'ulew ri re', ja rije' ta k'a ri wakami niqaya' ri nikiya' ri ruq'ij chuqa'. Wakami nink'utuj apu chare ri molaj 50 ka, rije' aj San Pedro Sacatepéquez, nik'amon pe ri jun choloj tzij pa ruwi' ri nim pot richin ri tinamit San Pedro Sacatepéquez. Tiqaya' jun qak'u'x qaq'a' chirij rije'. Saqir churix qonojel utz iwach xikos ya naj a utz kri roj petenaq San Pedro Sacatepéquez, Guatemala, y k'amo pu jun tzij pa ruwi' ri qanim po't. Roj nqo k'ut chiqawach rix ri qanim po't chi ri jalajoj juna' xk'o ya ri nab'ey po't jare' ri rix nitzir nitz'ët je säq chri' chuqa' xkolox rub'onil ri morat chpan ri qapot roj k'oj ri qamanaq pi'y, keri' chuqa' ri imul, keri' chuqa' ri k'otz'ojan. Roj ri pot re' nkukusaj chi ri jun nim q'ij, keri' chuqa' chi ri ixoqi' ixtani' nk'ole' chpan ri kiwil, chpan ri chiriyos, keri' chuqa' ri ixoqi' ntok ri tixel ri qatinamit. Ri b'onil jari' ri käq, q'un, maxen, morat nchal chpan ri qatinamit roj, y ruma jare' ri nub'uy pot xje' San Pedro Sacatepéquez. Keri' chuqa' k'o jun chik ri pot re' ri tuq' color, keri' chuqa' k'o ri puxir nub'uy b'onil jari' ri rux, ri q'un, keri' chuqa' ri maxente. Jare' nkusaj ri tixel, keri' chuqa' ri ixtun nk'uaj ri b'uy ri qatinamit. Kamika ntzir qatz'ët pa ri kik'ak' pot. Ri nim pot re' nikusaj ri tixel chuqa' ri jun ixtun nk'ole'. Achi'el xqatz'ët apu chpan ri ka'i' chik pot, ri k'otz'ojan xe tuq' rub'onil. Chpan ri nim pot re' k'o ri rux, k'o ri käq, k'o ri maxent. Ja ri k'otz'ojan jari' ri nuk'ajal ri wuxi' pot. Jari' chuqa' ri k'aslem chin roj mayab' ixoqi'. Tiox k'exel. Janila Mateos Chiverix, Bagami, Romar, Xiyaperi, Rutzijol, ri nim pot pa ruwi' ri richin ri tinamit San Pedro Sacatepéquez, k'o k'ïy taq tinamit nkik'waj ni naqaj chuqa' o k'o chi nej ri jalajoj taq ri rub'eyal ri rutzijol pa ruwi' ri jalajoj taq tzyäq e k'o chupan ri qatinamit o chuqa' chupan ri Iximulew. Wakami niqaya' jun chik rutzij. Jak'a ri' nqak'axaj jun qapach'un tzij k'amon k'a pe ri tijob'äl Inés Ulew Kotz'i' chi ri San Juan Sacatepéquez. Qaya' ruk'u'x qaq'a' chikij rije'. Sakeri Wonogel, Roj O, Jinnubi Marvin Cholish, Jinnubi Said Shikin. Rin Rupinamil Richin Akwala, Banca Tzibaf Tapa Sanaí, Ruman Kawak Ria, Atok Nuboteri Palau, Mahun Kamastak Chupan Ritaxi Kibu, Kitzopin Kibuch Rumaki Iramaj, Mahun Tibaki Pakaki, Rumani Kirire Kapuri Kaki, Paro Nopel Kakush Nikayut Apuri Naoj, Kareru Junamil Kakaslem. Majun timastaj ri rujunamil junam. Chuqa' nik'atzin ri kavichaj. Richin nikajij aki' chuqa' kin nikayil apu ri jun utz k'aslemalil. Nikik'ul ta k'a ri winaqi' achike kitzij nik'atzin apu chike ri jun ruwäch to'onik chuqa' majun. Ta k'a nikamestaj nikaya' ruq'ij qak'aslem ri kajowab'äl ri karamaj ri kawuchuq'a' ri chike ri ronojel winaqi' jumul ta k'a nikach'in ta ri qak'aslem ri ak'wala' ri ixtani' ri alob'onil man utz taj man utz taj ni winaqi' yalan utz matyox. Matyox k'a chike ri tijoxela' chi ri tijob'äl Inés Ulew Kotz'i'j chi ri qatinamit San Juan Sacatepéquez. Wakami k'a roj kikot q'oje' k'ir jun qamaq'ij nqtajin k'i wakami re' ma tqamestaj ri k'utun xqawäch. Wakami nink'utuj apu chire jun tijonel richin bab'e chijay San Juan Sacatepéquez xk'amon pe jun b'ix tib'ana' utzil tijonel katan pe bab'e ya k'o chik matyox. Xakel konojel utz awuch Komiyin xk'un pe jun b'ix ke ri nub'i' roj winaqi'. Kishampe wachalal, kishampe ishoki, kishampe tata, kishampe panubi, mankatsu chikaj, mankatsu paulew, tatsuri wachulew, tatsuri kayewa, rowinaki, nikatsi, rikaya, rowinaki, nikatzin, rikatziak, kishampe wachalal, kishampe ishoki, kishampe tata, kishampe panubi, mankatsu chikaj, mankatsu paulew, tatsuri wachulew, tatsuri kayewan. Ah, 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 Rongwinaki nikatsin tijonel, Rongwinaki nikatsin kasama, kishampe wachalal, kishampe ishoki, kishampe tata, kishampe panubi, mankatsu chikaj, mankatsu paulew, tatsuri wachulew, tatsuri kayewa, Rowinaki nikatsi, rikasuye, Rowinaki. wachalal, kixampe ixuki, kixampe wachalal, kixampe panubish. Mateo Quiero dejar un mensaje de al Kaqchikel, ya que el Kaqchikel lo debemos de valorar y conservar, ya que para nosotros es muy importante de poder aprender, ya que se está perdiendo un poco lo que es el Kaqchikel, ya que casi todos ya no lo practicamos a la hora de hablar. Debemos de implementar, ya que es un desarrollo lingüístico que nos da un aprendizaje para nosotros cada uno. Mateo Chávez. Matioshka Romari una oxia canchaje. Wakomin kakashach jumpa chumtzi, monka pejunti José chiri tijokuch, caserío Los Pajoques. Akatuj kachin ashpekere, chinkam un tirupachumtzi. Aya karukush kaka chiri. Tabana chiri acholaj, xub'ij ri nutata chwe, toq yin ak'wal ntikon k'irija. Wakami, wetaman, kerija, xrajo, choj ri nub'eyal, choj ri nub'ey, panuk'aslemal. Ri jun chik pach'un tzij re rub'i nutziaq. Ri nutziaq, kuan xar xar, rib'onil rikaj, rinutziaq, kuan kıq kıq, rib'onil ri'aq, tz'initz'ot tz'initz'ot, pakib'ey riqatit qamama'. Jun chik ripach'un tzij re kib'i taq juyu'. Wakami, nutze'em kik'in ri nimaluj taq juyu', xinyitz'et, xintalux chuwach ri wach'ulew. Kela' pa taq juyu', kib'i' tzilin juyu', tunkaj, patakux, mamchun, ixoq chun, lusi', kumutz juyu', rutza' juyu'. Hariri nab'ej taq juyu', xkib'alb'aj nuk'aslem. Wakami, pariri nuk'al waqi' juna', xinwetamaj, ri nimaluj kisamaj panuk'aslem. Matiosh. Matiosh Chaveti Jonel, Rumari Jarajota Pachunzi, Xayape, Chukakeriri, Roxka Kashajapu, Chupari Rijuni Riqrire, y Kerita Kashkiyapuri Juni Gama Ijushik, Riachamqiri Tinami, Rijunru, Richini Juni Ruachlef Dire, y Kerita Kaba Camilla, Rushkori Rama, y Romana Riba Camilla en Sir Ochik Katzinel, Chuka, Mika Ejelaji, Gerini Kabon Jumpish, Ririshi Wekashani Jumpish de, Atokini Mihapuri Bish, Eri Chuka, Nikona Puri Bish, Atokni Gabi Hapu, Ishkaki, Ishkaki, Utsauch, Utsauch, Jini Us Mateosh, Jini Us Mateosh, Mateosh Kari, Mateosh Kari, Iwakashan, ha? Ha, Bakami Roh, Konohe, Ashke, Osko, Chupani Juni, Hajire, Bakami Yohpishan, Kerimi Ajelaki, Yohpishan, Tibanauzi, Kishpae, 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 Mayehuelta, porque Bakami Kochi, Mikapun Juni Maki, Bakami Parruiri Jalajota Tinami, Parruiri Minaki, Maya, Doha Kachikelai, Kerimi Ajelaki. Jun Kai Yoshi, Dirish Nevipe. Matiosh, pero jubei chik, pero kini donojuel di kakuch ni kabuna pu, y keri ni kakisa puri jun ulanik chikaire. Jun kai yoshi, tibirpe. Janila matiox, katz'aqsa' ri qaq'a', ruma ri jun iq'ij re' roj chuqa' raj nimayaq winaqi' y keri' niqak'is apu ri jun ulanik re' va yin xexe nintoxij apu chire chuqa' ri jun ri comunidad lingüística re' ruma rije' chuqa' kimolon ki' y wakami chuqa' xkiya' pu ri jun samaj ri' re' janila matiox chire ri winaqi' chuqa' ek'o chupan ri comunidad lingüística Kaqchikel y ruma rije' chuqa' xib'än apu ri jun peyonik ri' re' y ri rix chuqa' ixtaqe' pe ri jun peyonik ri' re' janila matiox y keri' niqak'is apu ri jun ulanik kere' wakami niq'asaj apu chuqa' ri jun ta ri ramaj tiya' pe ri jun ka'i' taq atzij tijonel ruma ri chuqa' xak'uaj ri jun taq samaj ri' re'. Matiox k'a. Amatioxij k'a cheke ri comunidad lingüística xkiya' k'a ri ramaj chaqe xojk'oje' ik'in chere' chin k'a xqak'uaj ruwäch ri jun ulanik re' chupam jun q'ij re'. Voy a hacer un agradecimiento en español, ¿verdad? Porque yo sé que más de alguno de aquí no domina totalmente el idioma kaqchikel, ¿verdad? A Dios gracias por habernos permitido estar acá en esta mañana y ya tarde ahorita, ¿verdad? Es un orgullo para nosotros como mayablantes del idioma kaqchikel, ¿verdad? Y si por ahí pues hay alguien más que domina algún otro idioma maya, pues debe ser un orgullo para nosotros, ¿verdad? El poder dominar nuestros idiomas, porque nuestros idiomas están llenos de conocimientos, están llenos de sabiduría, están llenos de muchas cosas positivas que nos pueden servir en nuestras vidas. No debe ser una vergüenza para nosotros el hablar nuestros idiomas, el practicar nuestras costumbres. Ya esto se está perdiendo porque nos avergonzamos de ello, ¿verdad? Ya no hablamos nuestro idioma materno en nuestros hogares, menos en nuestras aldeas o en nuestros pueblos, ¿verdad? Muchas veces nos ponemos a pensar en el qué dirá la gente si me voy a hablar diferente o si me voy a decir esto en mi idioma, ¿verdad? Pero eso no debe de ser así. Nosotros debemos de valorar lo que es nuestro, ¿verdad? Y nuestra Guatemala, recordemos que tiene muchos idiomas, ¿verdad? Muchas costumbres, tradiciones, y muchas de ellas se están perdiendo. Ayudemos todos y colaboremos todos a que eso perdure por mucho más tiempo, ¿verdad? Así es de que gracias a todos, ¿verdad? A los que participaron, a los organizadores de este evento, deben de sentirse orgullosos por lo hecho en esta mañana. Nosotros, pues, como invitados, podríamos decir, estamos más que agradecidos como con la comunidad lingüística que nos ha permitido estar acá, ¿verdad? En este día, a todos los niños, a todos los jóvenes que participaron también. Yo sé, como les decía, que a veces nos cuesta un poquito, pero si nosotros ponemos de nuestra parte, podemos lograr que esto prevalezca. Así es de que muchas gracias a todos, a la comunidad lingüística nuevamente, gracias. Matiox Chiverish Konojel. Janila Mateo Chive, Nabey Karin Jajón Jacabomaj, Parudiri, Kaqchikel Cholchi, Ri Tijonel, Evelyn Adelaida Hernández Ocón, Chuqari Tijonel Marcelo Danilo Turuy, Romari Jai Ishkikuaj Rubey, Rijun Nimaq'ij Bakamin. Janila Mateo Chive Tijonela, Tibana Otis, Tijipaj, Rukush, Yaqa, Chikeri Tijonela. Janila Mateo Chive, Qetaman K'ari jun nim samaj taq nak'uaj rub'ey jun nimaq'ij, peja? Wakamin k'ari chuqa' yalan yojkikot ruma niqak'axaj apo jun ka'i rutzij ri b'oninel Oscar Adolfo Canel tab'ana utzij katampe qik'in tiqak'axaj tib'ana utzij rija' ruk'amom pe jun jeb'el na'oj pa ruwi' ri kaqchikel ulanik. Tel chiverix konojel ix k'o chere' utz ix k'o yin matioxij chin ri Ajaw chupan jun ramaj re' rija' xya' pe k'aslem chaqe ronojel roj k'o chere' matioxij chin ja' matioxij chin chiverix konojel ix k'o chere' yin nb'i' Oscar Adolfo Canel Suruy yin petenaq pe chupan ri tinamit aldea Cerro Alto, San Juan Sacatepéquez. Yin samuj nsamaj yin jare' tetzetana jare' nsamaj yin. Yin xintz'uk apu roma xkom ntata' y yin chajin oxlajuj juna' xkom ntata' y yin kib'ison chirij nq'axon wan yin xinkanaj kan y xinb'ij chin ri Ajaw achike nb'än yin, achike nb'än yin nq'axon nb'an y ri Ajaw xape jun samaj re' chwe yin re' yin xinb'än apu y xa majun nkikot nb'an yin kinb'än apu re' aqal aqal xinmestaj yin y kaminaq ntata' matyoxij yin chin rajaw roma ri ja' xape ri samaj re' chwe yin ja' xape re' yin nb'ij chike rix ri xk'o che re' man tik'ix k'o jujun ntz'et apu yin kik'ix roma ri qachab'äl, roma ri qatzyaq, ri axtani', ri alab'o' kik'ix k'o alab'o' ntz'et apu yin kik'ix roma ri kikusaj pe jun net', jun ya'l man kijo' tuj ri ixtani' komi' man kijo' tuj kikusaj pe jun po't, man kijo' tuj kikusaj pe ri uq, ri echinaj. Man ja ta ri' rix kikusaj apu nkikot kiwan kikusaj apu roma ri qatzyaq qala' qaya'om pe ri qanan ri qatat chaqe man kemestaj la' man qamestaj jare' jun tzij nb'ij pe yin chiwe rix ri jun ramaj re' matyox. Buenos días a cada uno de ustedes. En este momento pues le doy gracias a Dios por habernos dado la vida, por este momento en el cual estamos reunidos acá, porque Él nos ha dado esa oportunidad. Él también me ha dado a mí este trabajo por el cual estoy agradecido. Me dedico a lo que es la pintura. Yo tenía 13 años cuando falleció mi papá. Mi padre falleció y yo me quedé triste. No sabía cómo sacar estos sentimientos que tenía en el corazón. Y yo le decía a nuestro Dios, le decía, ¿cómo puedo hacer esto? ¿Cómo puedo sacarlo? Porque ya no puedo más. Le doy gracias a Dios porque Él me dio ese pensamiento. Él me dio esa manera de sacar los sentimientos, de expresarme a través del arte, ¿verdad? Es una manera muy bonita de expresarse. Al mismo tiempo es una manera de expresar lo que nosotros sentimos, lo que nosotros podemos decir sin necesidad de hablar. A través de la pintura podemos decir muchas cosas sin necesidad de hablar. Le agradezco a Dios por esto. También animo a todos, ¿verdad? Porque he visto que nuestra cultura se está perdiendo. Los jóvenes y las señoritas, a veces he visto en ocasiones que se avergüenzan de nuestro idioma, de nuestros trajes, de nuestra indumentaria. ¿Y por qué nos avergonzamos? Si son nuestras raíces, es lo que somos. Yo los insto, ¿verdad?, a que no nos avergoncemos, sintámonos orgullosos de nuestras raíces, orgullosos de las enseñanzas, todo lo que nuestros abuelos y abuelas nos dejaron. También a que nosotros pues demos a conocerlo a los niños, ¿verdad?, que son las futuras generaciones de nosotros. Y si nosotros no Cultivamos esa semilla en los niños, ¿qué quedará después de nuestra cultura? Si vemos nuestro idioma, todo, nuestra cultura se está desapareciendo. Y si no cultivamos esa semilla, ¿qué quedará? También a los niños. Hace un momento se acercaron a mí y me empezaron a hacer preguntas. Estábamos conversando con los niños y yo los animo, ¿verdad? A que sigan sus sueños. Yo sé que todos tenemos un sueño, no precisamente en el arte, ¿verdad? Otros anhelamos, no sé, con ser alguien en la vida. Todos tenemos un sueño y los insto a que luchemos para conseguirlo, ¿verdad? Pues bien, gracias por el momento, gracias a Comunidad Lingüística por la invitación que me hicieron. Estoy muy agradecido por eso. Muchas gracias. Njamatioxij chireri Oninel Adolfo Canel Yalan Jebel Rutzij. Wakamin karin qatz'apej ri runimaq'ijuxik ri achamaq'itak tinamit rikin jun pach'untzij rukamon peri tijob'el Cruz Ayapan. Nqab'ij pa kaxlan cerraremos entonces con broches de oro pejaruma jun kikamon pe jun pach'untzij. Iramaj chikeri tijob'el Cruz Ayapan. Tiqasipaj ruk'ux kaq'a cheri tixtem petenek tibanawti. Taq'ij chiwe rixkonojel. Yin patinek pa jun tijob'ul Cruz de Ayapan. Pa jun req'ij jun re' nk'amun pe chiwe jun pach'un tz'ij yan kikotemal. Man kab'e kikotem, man kaniya kan nuyon. Chaq katex b'ekulun pe ri is majun xoyon richin. Rija' xachoj jun ti ula. K'asinel nink'uj lejub'a. Jarat kan at wachb'il, jarat kan at rajaw nuk'aslem. K'asinel yatispaj chikeri wachalal. Rib'is ja xa q'axel, xoq'a wik'in, rija' xa b'eyanel. Xa jun ti ramaj xtqajuch qi' awik'in, xtb'e q'ij, xtb'e säq, xtqachib'ilaj qi'. Kikotemal manuj ta kab'ewi. Matiox. Janila Mateo Chávez. Wakamin Karin Kayachka Dirama Cheri licenciado Rudy Fernando. Richin Rijanu Yajun Kaichi Crucijol Chuka Richin Kerinu Kawomaj Chive Pejari Ronojel Rizipanik Rishiape Chupane Juni Makare Achel Taripachuntzij Ribish Chukari Shajoj. Bueno, Xaq'ij Chivey, bueno, Gel, Mateo Chive, Ruma, Xitebos, Pan, Amoloj, Pan, Jun, Peyonik, Mateo Chive, Tijonela, Ruma, Rish, Chuka, Jarish, Niya, Ikush, Parwila, Tijonik, Parwila, Kachapush, Parwila, Kanaoj, de Kabanobal, Mateo Chive, Ruma, Iko, Iraibal, Ko, Inaoj, Parwila, Kachapush, Ustariman, Kista, Ronojel, Lachkepe, Kachkeri, Yonkan, Katit, Kamamachake, Mateo Chive, y choca di ramajren chin tioshik chereri de kachbil chin la kakchikel cholchi rojo kochi la patekpan Guatemala chirik ori samajay kachirik ori rinabejay y coca iro arch chukari kakchikel cholchi cojun pa el tablón solola y cojun chik en Santo Domingo Xenacoj chiri kakur la puroj ri roj chajomar roj San Pedro San Juan Chirimbe tikirel qob chiri chin ka kula pujawu chkena junka cara en kajoch pan la kachabul parwila kachabul. Entonces Mateo Chivero nojel técnicos rinojel administrativos Mateo Chivero lumari y samaj y vilompe parwiri dijun molojre parwiri jun jumaq ijre. Chocano tiochil chereri Verónica Xocop. Vilma Bacajol, eje chin la K'amol B'ey, chi la Junta Directiva, chi la Kaqchikel Cholchi Chiqa. Y especialmente chere ri Carlos Catu Otzoy, jarija pa'ul paruila, ruq'a ri Kaqchikel Cholchi, chi la Xenakoj, jarija chuqa xmol apurunojel ri na'oj ri samaj ri. Mateo Chiveri Medios de Comunicación, TV San Pedro, Choca, Rionogel, TV Familia, y Chirichi de San Juan Sacatepéquez, ri Municipalidad Choca, Mateo Chiver, Rumashi Tebos, Kikin, Parimolojre. Jari, Ma Carlos, Tabanautzil. Janila Mateo Chihueca, Romari Iramaj, Romashi Kulri Peyonik, Xkatek Chiwe, Janila Nkakaumaj Chiwe, Romak Ari Itzig, Ri Naoch, Isipaj Rish, Chupamre Jun, K'ojlib el akuchik axqab'en ri kaqchikel ulanik. Rumak ari kaqchikel cholchin rajon uk'awomaj chiwe ronojel ri isamaj ri ina'oj xiyari xwabe. Rumak ari yeqoyoj wakami jun chikeri k'amol taq b'ey chicheri chikeri jujun taq tijob'äl rumari kaqchikel cholchi nuya jun ko'ol tisipanik chiwerix ruma ronojel ri ina'oj chuqa richin rix niyata ri ina'oj ri iwuchuqa paruwi ri kaqchikel qach'ab'el ruma jarik'a ri nqayare jalem chupam re jun k'a samaj re. Ruma k'ari tib'ana utzil yixinboyoj wakami ri jujun taq k'amol b'ey richin ri taq tijob'äl xixup'os wabe. Ruma k'ari tib'ana utzil ninboyoj jun k'amol b'ey o jun tijonel richin ri tijob'äl richin chuarrancho tib'ana utzil tiq'axpe wawe richin nqajech jun ko'ol tisipanik chiwe chuqa roman qak'awomaj chiwe k'a ruma ri ronojel ri ina'oj xisipaj chiqe nab'ey k'a niwajo chi niyata jun ruk'ux iq'a chiwe rix ruma ri ina'oj xiya rix chuqa ruma ri rejalem niya chire ri qach'ab'el Janila Mateox Mateox chiwe chuqa nink'utuj jun k'amol b'ey richin ri tijob'el ulew kotz'ij winab'en tawtzil yixq'ax pe wawe jun k'amol b'ey richin ri ulew kotz'ij ri tijob'el chuqa jun k'amol b'ey richin ri tijob'el richin Cruz Ayapan tib'ana utzil kixq'ax pe chuqa jun k'amol b'ey richin ri tijob'el richin Los Pajoquis tib'ana utzil chuqa nqak'utuj chikeri qochpochel richin ri tijob'el oxlajuj kan ochire ri mulaj oxlajuj kan tib'ana utzil kixq'ax pe chuqa wawe roman qaya jun ko'ol tiretal k'awomanik chiwerix y chuqa man qamestaj ri tijob'el k'aslem janila k'an qak'awomaj chiwe rumari isamaj rumari ina'oj rumari xniya rejqalem niya ruchuq'a nisamajij ri qach'ab'el tib'ana utzil k'a wawe nqak'utuj utzil kixjotepe tib'ana utzil qak'awomaj chire ri tijob'el richin chuarrancho Janila Mateox chawe tijonel qak'awomaj chuqa chire ri mulaj oxlajuj kan Mateox chiwe tib'ana utzil wawe qoyob'en ri richin ri tijob'el k'aslem tab'ana utzil tijonel richin ri tijob'el richin Cruz Ayapan richin Los Pajoques chuqan qoyoj wawe ri b'oninel tab'ana utzil ma Oscar Canel ka jotepe chuqa wawe nqoyoj chuqa ri tijob'el o ri tijonel richin ri Municipalidad de San Juan Sacatepéquez chuqan qoyoj ri licenciada Teresa rumari jak'a xuya jun nim rusamaj chuqa xuya jun nim toik richin xb'anatej re jun k'a re jun moloj re. Wawe k'a niwajo nink'utuj chiwechi tisipaj jun ruq'ux iq'a chike re winaq ik'o wawe ruma jarije k'a ri xkiya kuchuq'a xkiya kina'oj richin tak'a xb'anatej re jun ulanik re. Romari roj wakami janila k'ayojkikot kik'in rije ruma jarije k'a xkiya ri na'oj rije xekik'empe ri molaj tijoxela richin k'a wawe k'a ri xb'anatej ri jun kaqchikel ulanik re. Rumari kaqchikel cholchi k'a nikikot kik'in ri jalajoj winaq xkib'en ri kisamaj xkijech jun kina'oj ruma k'a ri kaqchikel cholchi nujech apo chike jun molaj sik'iwuj jun molaj samajib'äl richin ta k'a rije nkiya ruchuq'a ri qach'ab'äl. Chuqaj b'enaq jun retal wuj richin ri kaqchikel ulanik ri nob'ij kere. B'atz ulanik, b'ix, pach'un tzij, xajoj, choloj tzij, Jari' ri jalajoj taq samaj ri xeqasamajij chupam re jun ulanik re'. Ruma k'a ri' ri Kaqchikel Cholchi' ruq'a' ri Maya' Cholchi' aj Iximulew nuya' jun retal samaj chi re wawe' npe ri ib'i' ri kib'i' ri jujun tijoxela', ri jujun tijonela' xkiya' kisamaj wawe'. Ruma k'a xkisipaj jun kisamaj, xkisipaj jun kina'oj pa ri Kaqchikel ulanik xb'an ruma kinimaq'ijuxik ri achamaq'i' tinamit chi jun ruwach'ulew. Ja re jun k'a ulanik re' xb'an chupam ri q'ij kab'lajuj tijax chuqa' julajuj yaxk'in. Janila k'a nqak'awomaj chiwe k'a ronojel ri isamaj ri xib'en, ronojel ri ruchuq'a' niya' rix chire ri Kaqchikel ch'ab'äl. Ruma k'a ri' re jun k'a retal wuj re' ninjech chire ri Oscar Adolfo Canel Suruy. Tab'ana' utzil Oscar, ape' at k'o Oscar, kaq'ax pe wawe' richin nqajech chawe re jun samaj re'. Tab'ana' utzil wawe' chire. To ri Kaqchikel Cholchi' nuk'awomaj chawe ri asamaj chuqa' ri nub'ij chawe chi tab'ana' ri asamaj ruma janila rejqalem pa qatinamit chuqa' pa ruwi' qach'ab'äl. Janila matyox. Tisipaj jun uk'u'x iq'a' tib'ana' utzil, matyox, matyox chiwe. Chuqa' nqoyoj jun ri k'amöl b'ey richin ri tijob'äl Escuela Oficial Rural Mixta Caserío Los Pajoquis. Tib'ana' tab'ana' utzil tijonel janila k'a matyox chawe ruma ri awuchuq'a', ruma ri asamaj, ruma ri nimalej samaj nab'en kik'in ri tijoxela'. Janila k'a nqak'awomaj chawe ri awuchuq'a' naya'. Wawe' k'a b'enäq tunajin ronojel ri kib'i' ri tijoxela'. Tab'ana' utzil tak'uluj jun ko'öl siponik. Chiwe rix iwonojel, ja re' k'a ri Kaqchikel ulanik xb'anatej wakami. Matyox, matyox chiwe. De esta manera vamos a despedir nuestra transmisión de hoy en el marco del Día Nacional Internacional de los Pueblos Indígenas u Originarios. Una señal que se ha emitido Kari, Janila Mateo Chive, Wakamin Kari, Jatapej, Janimaqij, Rikin Jun Kair Utzij, Ri Tijoler Marco Tulio. Katampe Tamanauti. Un saludo muy cordial y recordándoles que somos TV San Pedro, televisión diferente. Tabana Utzil y Ramaja Vichin.